Good morning, sir. Happy Father's Day. Ay, ninsan. Ganito palang gayahin ito. Mas magaling sa sabi ko ngayon eh. Happy Father's Day. Sir. Sir. San, Happy Father's Day. Nakapin mga pajak. Pampalakas sa makyat. Ugo. Gusto mo? Ugo. Nagpabalik. Balik-balik ng program. Salamat, Idol Jack. Black Mamba. Baka naman. Iniwan niya. Ito yung Parang may papawis din. napalanunan ni Idol Jack sa Soswal. A few moments later. One minute later. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. A few moments later. Sinusundan natin si Insan Hyacinth. First time niya dito. Father's Day ride. Yo, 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 yo. Go. Ingat dito, ingat dito. Oh, ba, hopya. Kumirap. Yan, malalim din yan, sir.
Yun oh. Diretso. Sundan kita, sir. Ayan na. Uy, rats. Yeah! Pakyat! Hehehe. Hindi ka na. Saan? Ahon konti. Ito, masarap dito. Dito sa taas insan. Tapos kanan mamaya. Talaktak. Dito sa kanan tanong. Naninibago sinsan. Puro mut-mut. Yun. Diretso sabay kanan. Dito sa no? Dito. Go. Daming time bomb. Nawala sinsan. Naitaw-taw. Okay. Manso. Wall. Wen, wen. Makaulaw niya. Di kinabayag na. Pas lejay sama na eh. Pas lejay na eh. Iba. Aja na nga po na eh.
Naijida nga magna. Sir Pab! Nataw-taw. Narungway. Si Sir Pab. Marami na ni Sir Pab, nataw-taw. Sinusundan namin, iba pala. 15 minutes later. Natawa ko to ni Sir Pab. Yun o. Malapit na kami sa highway mga kapadyak. Mahaba-habang padyakan dito sa Amamotel. Dito kami mamaya sa A3 trail. Tingnan natin kung okay pa. Dito na kami sa store. Dito kami nag-park. Hinihintay namin yung isa, si Sir Pab, na nawala. Dumire-diretso eh. Ang tagal namin naghintay doon sa ano. Wala, lalabas na kasada yon. Pahinga muna tayo bago punta sa A3. See you soon, Sir Pab. A few minutes later. Ayan mga kapadyak, papunta kami sa A3 trail. Medyo mahaba pa tong papadyakin namin, may ahon. Magbabacktrack kami doon para malinisan na rin. Dati sigurado na parang maling ka naman. Yan, nakahabol si Sir Jeep. Yun o, kaso walang bike. Happy Father's Day. Ayun, Happy Father's Day sa lahat ng mga ano, bikers dyan, tsaka kay friendly kapadyak. Yun. Dito ba yung daan sa A3 trail, backtrack. Exit tayo mamaya dito. Dugi, makilabas. Nice. Whew. Hirap muna. Grabe, really grabe. Puro kasi motor. A few moments later. Sundan natin si Idol Elias Sardan. A3 go. Madulas Idol. Madulas Idol, madulas. Fail. Sige. Let's go.
May drop dito. Madulas ah. Sige, dito na. Sige. Hoy. Sige. Dito na yung water flow. Sige. Sige, sige, ita. Oh, sige. Sige, na pa. Nyata sunod-sunod? Sir, yes sir! Tara, sunod ka na, idol. Oh, sumabit ka. Uy, may ano dun ah. Masukal. Woohoo! Steep! Uy! Time bomb! Unang ahon dito. Pangalawa. Yun. Masukal. Sarap. Parang first time. Pwede na. Kita ni inom. Dal. Nice. Sige.
Hindi nga Rod. Tara, tanungin natin doon. Nice. A few moments later. Ayun. Ano masabi nyo mga idol? Kay 3. Happy Father's Day. Ah. Oh, Happy Father's Day. Mas masarap pa rin ang enduro. To. Happy Father's Day. Ayun oh. Ito na lang, memories na lang yan. Sana all. Matriskal. Mahirap doon. Kabanbanwagan. Kasi dyan. Pati Tayo sabay-sabay. Mga kapadyak, Happy Father's Day! Day 3. Wala ko rin. Okay na yan? Maganda naman yung nasa doon kanina. Ikaw na lang.